Servus und grüß Gott zum mittlerweile dritten Part von unserem Let's Play A Way Out. Und wie zu erwarten, der Britschi is auch wieder mit dabei. Servus. Da ratschen mer net lang um den heißen Brei herum, starten mer gleich. Ich nemm, wie zu erwarten, wieder den Vincent. Altbekannte Charakterauswahl. Auf geht's. Beim letzten Mal haben mer die Ventilatoren am Ende gestoppt und wollten mer da den Schacht runter. Schauen mer mal, wie's weitergeht. Da wärt mer fast runnergefallen. Ah ja, geht schon. It's a long way down. Yeah. We're gonna need something to get down there. Gibt's da keine Leiter? Yeah, we do. Er war doch da, oder? Hab ich auch gemeint. Hold on. Jetzt nehmen mer wahrscheinlich ein Seil, oder? Oder das Kabel da so abgesteckt hab. Over here. Fallschirm. Ja. Check this out. What are you thinking? I'm thinking sheets. All right. Let me hear it. Okay. We need to find a way into this room. Once we do that, we can get the sheets in here. Sounds easy enough. Klingt ziemlich einfach. They don't allow inmates in there. So wie's immer is, aber am Ende is net einfach. Sneak in somehow? Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide in it. Then what? The guard will inspect it and then bring it to the back. Stimmt. What do you mean they're gonna inspect it? Don't worry about it. They don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine. Okay. Der Fred hilft uns schon. Der gibt einer wieder Packerl Koks und dann passt es. Stimmt. Und auf geht's. So, ich mein, am Wagen. Back im Game. Is nix drin, oder was? Na, aber ich hab ganz schön weit reingeschaut. How's the laundry business? What business? I ain't doing any business. Where's your sense of humor, man? Hey, you trying to be smart with me? Oder? Oh. Hey, relax. Why you so pumped up? Yeah, man, I'm sorry. It's just, First time I've seen someone smile in here. Yeah, it's because I'll be a free man this week. That's great. It is. Wie geht den? Hat er So, how long have you been in nervös oder was? 15 years, man. 15 fucking years. And in some weird way, I'll probably end up missing this place. Anyway, I'm sure you're gonna have a much better life out there. Well, I'm not planning on ending up back in here, that's for sure. Yeah, those are the worst, man. This place is filled with dirty swines. I'm guessing you're not a people person. Ist das Hinterzimmer in der Richtung oder in der anderen? No, I'm not. Was ist das Hinterzimmer? Da, wo wir rein müssen. Ja. Hey, get your own cart. Fine. Müssen wir an die Wachen vorbei. Ja, aber ich glaub, wir brauchen so einen Wagen, oder? Mhm. Da ist so ein Tank. Die Luke ist auch nichts drin. Da waren welche. Hey man, I could use one of them carts back there. Sure. Name and number, please. Vincent Moretti, 3465. Vincent, Vincent. No, there's no Vincent here, sorry. Soll ich ihn bestechen oder? Weil er hat gesagt, dass ich nicht auf der Liste draufstehe. Ja, müsst mer. Hast du was? Weiß ich nicht, vielleicht. Schauen wir mal. You look like you're a smoking kind of guy. Well, I guess I probably am. You know, I got a good pack right here. I think it's got your name on it. Ah, thank you. Why don't you go and treat yourself? I might just do that. Gut. Mein Name steht auf der Liste. Here you go. So macht man das heutzutage. Packel Zigaretten, dann geht es. Oh, du musst kommen. Ich hab das ganz zufällig. Wo warst denn du? Wo warst denn du? Da hinten? Nein, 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 andere Richtung. Du musst aber erst aufmachen und dann das Zeug über mich drüber schmeißen. Da hinten rein? Ja, jetzt gleich rechts. Da in dem, da bin ich drin. Put in more sheets. Muss mehrere holen. Dauert a wingel. Ich glaab halt, dass es dumm war, wenn ich jetzt ausgefahren war. Wo es da jetzt schneller gehe. Aber du musst dich ja auf mich draufschmeißen. Come on, more sheets. Wart mal. Okay, just need to fill it up with sheets now. Die san die Tricks. Ich schmeiß wahrscheinlich nur Dreck in das auch noch wieder drauf. Okay, we're all set. Ja. Cover yourself. Dreck zu Dreck. Ich komm mich schon verstecken, gell? A bissel noch was. Ich komm mich verstecken, weil's gelangt, aber Eins geht noch. Jawohl, eins geht noch. Sieht ja aber immer noch. Voll genug, ey. Na, na, der Tisch is noch voll. Ja, jetzt hör mir auf jetzt. Einer geht noch. Außer man sieht mein Schädel immer noch, wenn er reinschauen darf. Siehst du vorn aussehen? Ja, aber ich kann das jetzt runterziehen. Ja. Komm da irgendwie nicht um, guck mal. Oder musst du da rein? Ich weiß nicht. Komm aber da auch nicht. Das geht auch gut. Warte mal. Hey, guard. Can I ask you something? I don't have time for you. Ja, der Typ ist aber noch, ja. Ja, ja. Einfach mal reingehen. Whoa, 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 whoa. What are you doing, inmate? Get away from there. Go on. Okay, das war anscheinend falsch. Ja, schlechte Idee. Vielleicht kann ich mit denen reden. Okay, ah, gut. Wie komm ich da jetzt rein? Vielleicht rückwärts. Ah, ich komm da nicht rein. Wo ist denn das Hinterzimmer? Das ist doch das, oder? Kannst du den nicht dran? Na? Also, alle. Ja, so, aber ich bin davor auch nicht reingekommen. Ja, aber du bist ja nicht grad vorwärts reingefahren, oder? Jetzt da. Okay, see what we have here. So, hier ist nichts drin. All right, looks good. Get out of the way. Hätt ich vorher da reinschieben dürfen. Okay, time to get rid of that guard now. Ja, grad mal schön. Weiß nicht, ob ich ausschauen darf oder nicht. Schauen wir mal, ob er jetzt halt mit mir reden will. What are you doing? Get the hell back to work. Also ich werd, oh, jetzt. Es kommt gleich zum Kampf. Na, lieber nicht. Yeah, sure. But there's a problem with that washing machine. Oh, yeah? What's the problem? I don't know, it's broken. Doesn't look broken. Stop lying. Get back to work. Hat jetzt nicht viel geholfen. Ja, dann schlagen wir ihn halt gleich zusammen. What are you doing? Wenn er so will. Get the hell back to work. Yeah, but I think those two guys are just about to fight. Where? Over there, right there. Was muss ich mit dem Kopf da machen? They're not fighting. Musst du ihn irgendwie ablenken, oder? Stop lying and get back to work. Oder muss ich das Laken drüber schmeißen? Hey! Na, okay, gut, das war. Was hast du gemacht? Ja, ich mein, ich muss das jetzt Detektor drüber schmeißen über den, damit er nix sieht, aber war falsch. Ja, aber wie soll ich da reinkommen? Schauen wir mal. Whoa, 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 whoa. What are you doing, inmate? Get away from there. Go on. Warte mal, ich kann da E drücken. I guess I need Leo in here to help me with this. Okay, du musst irgendwie einer. Frage ist einfach, wie. Okay, da ist immer noch nichts drin. Ich kann da auch bloß was aufsammeln. Vielleicht kann ich die zum Schlägern bringen. Stimmt. Provozieren. Hey, get your own cart. Yeah, yeah, all right. Ah, den kann ich provozieren. Ah. What the? What? It was him. I didn't do anything. Why the fuck you do that for, man? Hey, jackass. You just punched me in the head. Who the fuck do you think you are, man? Mind your own fucking business, all right? You want me to fuck you up? I'm gonna fuck you up right now. Jetzt beleidigt euch nicht, schlagt euch. Auf geht's. Jawohl. Steh. What the hell? Break it up, guys. Vor allem dann sagt, dann geht einfach. Enough! Get out of the way! Come on now! Du musst wieder aufmachen. Get off each other! Stop! Mit dem Laken oder was muss ich machen? Ich geh mal hier. Warte, warte, ich nemm mal den Laken. Warte. Geht der wieder zurück, du Kopf, oder? Nein, nein, der schaut einfach zu. Das ist der andere. It's locked. Warte, warte, da ist noch einer. Der muss wieder weggehen. Steht der noch immer da vorne, oder was? Leg halt ab. Kannst du da nicht aufmachen? It's locked. Jetzt. Bist du hinter mir? Was ist den Laken da hinten hier? Ja, freilich. Muss einen Laken nehmen, oder was? There's the vent. Now we need to put the sheets into it. Du musst aber einen nehmen, oder? Na, du gibst uns einen Auftrag wahrscheinlich. Quasi. Hey, Vincent, give me some sheets. Ja, quasi. On it. Is genau durchpassen. Wie ausgemessen. Oh, mei. Jetzt müssen wir uns wahrscheinlich beeilen. Aber wie viel passen? Das ist auch eine Frage. Jetzt, okay, gut. Alle guten Dinge sind drei. Ja, anscheinend. Aber langen drei da oben. Die müssen aber ganz schön lang sein. Wär schon hier an. Okay, es war doch kein Roter. That should do it. Yeah. Hab ich auch grad gesehen. Let's hope so. Not a fan of heights? Ich geh erst. Let's hope these sheets will hold together then. Well, what do you mean? Well, it's sheets, not a rope. You never know. Oh, shit. Aber wenn's Laken han, kriegen wir schon hin. Haben ja bloß einen Mogo, wo ich grad bin. Ja. Was ist die? Da draußen geht einer, gell? Wart, ich komm. Ja, ja, du musst da mit. Mace ist leicht. Ja, merkt man. You ready to get down there? Really? It's pitch black. We need a light. Ah, fuck it. I'll go first. You okay? Lecker. Ja, wenn du so blärst, dann hört's ja keiner, oder? Na, wir haben ja in einem Raum drin. Yeah. Ja, da draußen ist einer gegangen. Can't see shit down here. Taschenlampen hab ich. Sau dunkel bei mir und ich seh gar nix. Aber ich brauch noch Batterien anscheinend, oder? Can I get some light over here? Okay, nein, Batterien brauch ich auch nicht. Bist du da hingekommen? Oder wie bin ich da hergekommen? Weiß ich nicht. Ich bin halt da oben. It was all dark. Du bist nach links geschlittert. Smart ass. Oh, God damn it. This water smells like shit. Ah. Well, it is shit. Du musst da her, du musst mir da leichten. No, I'm just stating facts. You're wading in actual shit. Fuck you, man. Aha. The water's being drained. See if you can find an opening. Du musst in der Öffnung schauen, oder was? Warte mal. So, da. Ja, da hättest aber du auch hingehen können. Na, ich muss erst zur Omi. Ja, da komm ich nicht hoch. Ich kann aber nicht runter, gell? Ich kann nix mehr machen. Hey, das macht Spaß. Ich glaab, da wär wieder okay. Okay, ja. Gut. Hey, Vincent, I need some light over here as well. Leicht mol her do. Bobby. Another valve over here, Leo. Wieder Radl. Jetzt kannst daffe. Jetzt kann ich affe. Jetzt musst du wahrscheinlich gleich das Ding aufmachen, oder? Ja, also die Taschenlampe nehmen. Vincent, hand me the flashlight. Merci. Wär schon net laggy. Okay. Gute Batterien. Also fett derf ma do echt net sei. Korpulent. It's locked. Mach mol auf do. Kann ich net. Doch, mit der Taschenlampe. Shit. Oh, oh, da net. This should work. Wunderbar. Schee is Merci dir. Taschenlampen halt ich immer. It's locked. Is schon recht. Hab ich jetzt abgezogen. Is schon ein wenig dunkel. Links oder rechts? There are no rats down here. Probably is. Rechts, oder? Yeah, like I said, ja, geh mol rechts. Let's hope there aren't. You're not scared of rats, are you? Me? I'm not scared. It's just that, you know, Das is der andere Eingang, oder? They're disgusting. Ja, gut, macht gar net Unterschied. Müssen wir links, rechts gehen. Aber ich will net vorogeh. Gehn wir aber aa net weiter. Muss aber vorogeh, weil du die Lampe hast. Wo soll die wieder geben? Sicher. Na, glaub net. Also. Halt, mir geht's aber aa net weiter. Ich geh mol da, genau, da rein. Geh vor. Da rein, ja. Ja. Bin ich schon da. Aber da. So viel Rotzen aa da. Shit. Guard, up there. Wieder so laut. Du musst mal helfen. Ja. Das is ein Hochsicherheitsgefängnis und dann is da so ein Pfusch, Alter. Oh, fuck. It's too high, man. And nothing to climb on either. Oh, jetzt müssen wir wieder zusammenarbeiten. Jetzt sind wir Buckel an Buckel, glaub ich, aufgegangen, oder? Ja. Here. Fuß an Fuß. Give me your arm. What for? 'Cause I've got an idea. Turn your back against mine. Schaffst du das allein? Are you kidding me? Na. Just remember to push against my back. It's never gonna work. Relax. It's too high, man. I used to do this as a kid all the time. You're nuts. Easy now. It'll be much quicker if we go together at the same time. Da is eine Wache. Ja. Da wird sich erstmal denken, was machen wir da? Scheiße. Wart, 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 ich muss erstmal drucken. Ja, du musst du, ja. Na, nochmal, nochmal du. Ja, wart. Ich wart. Jetzt. Warte. Ja. Warte, noch net, noch net. Warte, noch net, noch net, jetzt. Warte. Jetzt. Na, fix. Jetzt, jetzt, jetzt. Jetzt, wart, wart. Nur mehr, jetzt geh weiter. Jetzt warte. Gut. Wenn's nach rechts immer. Jetzt, jetzt, nach rechts. Jetzt, ja. Oh. So einfache Aufgabe, wir versauen es trotzdem. Oh, ja. Jetzt, jetzt, oder? Jetzt, oder? Wie, bei mir war's, bei dir net in der Mitte. Jetzt, oder? Bei mir schon. Ja! Jetzt, jetzt. Jetzt, ja, oder? Hä? Wart, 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 wart. Wir wären gleich runnergefallen, ey. Ah, das geht schon. Wart, wart, jetzt, chill einmal. Jetzt, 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 oder? Jetzt. Ja, ich hab Jetzt, oder? Jawohl. Jawohl. War ganz einfach. Ja, haben wir schön einfach hingebracht. Jetzt sitzen wir, oder was? Pause. Something like that. Ja. Are you fucking serious? A wrench would be nice. Müssen wir wieder runnergehen, wenn wir keinen Schraubzieher haben. Ja, die is watzig. Yeah. Damn it. Fuck. Müssen wir echt, oder? I guess it's the same way down, right? Yeah. No childhood tricks up your sleeve? Afraid not. Jetzt im Ernst, hätten sie das nicht früher wissen können? Super. Sie haben es gleich wieder versauen. Gar nicht. Ich find ja gut, dass man da jeden Tag einen anderen Beruf machen kann. Ja, is echt so. Genau den, was man braucht. Ja, genau. Alles hier mit Unterstützung von Fred. Fred, dem Genie. Oh, Britsche. Kennst du das irgendwo her? Ja. Handhobel. Handhobel. Hol ich mir jetzt gleich. So satisfying. Ah, so schön wird das schon, das. We could use this hatch. Da ist eine Öffnung, die man öffnen kann. Better keep my fingers away. Kann man das durchschauen, oder ist das einfach nur so ein Dauerablaufding? Weiß ich nicht. Probier's halt. Na, weil ich so keinen Bock hab, dass ich so 2 Minuten da. Aber ich glaub, bei mir geht auch nicht mehr. Dicken Hobel durch, dann wartet das schon perfekt. Schraubzieher da haben wir jetzt, brauche. Der hat ein Stemmeisen. Aber ich kann nicht, jetzt wieder. Ich schon. Ich red mit ihm. Now that's what I call a piece of machinery. Quiet. I'm trying to concentrate. Das ist ein Ding, eine Drechselmaschine. Ah, ja. What the hell are you getting so stressed out about? Listen, if I don't do this right, they throw me back in the laundry room. So? Aber wo ist der Schraubzieher? Laundry room, this room, they both suck. Kannst du das Stemmeisen oder das Ding da nicht nehmen? Ah, warte, oder? Yeah, yeah, sure. You can get 'em here. Until they blame you for losing 'em. Hey, watch it. Ständerbohrmaschine. Nice. So lang, bis es brennt, oder? Is it always this hard to get a tool? Ja, schön langsam, damit's extra warm. Why don't you give it a try? Go on. Hey, guard. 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 Can't you see I'm busy here? It's my wrench. It is? Der gibt mir den Schraubschlüssel nicht. Hey. Hey. Ja. Die Wach möcht da keinen Schraubzieher geben. What do you want? Weil er beschäftigt ist. I just have a quick question for you. What day is it? Careful. Looks like that could take your finger off. Could? It already has. Ja, warte. So, do these tools ever go missing? Aber ich glaub, so kommen wir nicht weiter bei dem. All the time. But what about the metal detector? Yeah, people figure out a way to get past it. Da ist ein Hammer. It's hammering time. Kann der drüber hauen. Das war auch eine Möglichkeit, ja. There we go. Ah, schöner Nagel. Geh rein. Schön. Don't I recognize you from somewhere? Das kannst du ihm dann klauen, oder? Ja, ja, ja. You used to work in the laundry room, didn't you? Yeah, sure. I got transferred. Gut, dass ich die ganze Hose da schon hab. Probably. Passt. Why are you asking? Schraubschlüssel. Braucht man doch keinen Schraubzieher mehr, oder? Oder war da über die ganze Zeit Schraubschlüssel gestanden? Warum kannst jetzt du, kann ich mir das Werkzeug borgen? Aha, kann ich nicht. Aber frag nicht, sonst. So, what is it you do here in the workshop? Ja. Well, we mostly repair stuff. Everything in the prison gets repaired here? Well, everything that we can fit through that metal detector over there. That's not much. That is what it is. Da liegt der einer. I guess it is. Well, you're doing a fine job here, I see. Thanks. We done here? Well, you better hope you're right, 'cause I can't find it here. Bitches. Was hat der jetzt zu dir gesagt? Der wart, bis er en Hammer. So. Du kannst den da hinten einlegen, oder? In dem kleine Öffnung da unten am Boden. Ja. Liegen hat er, ja. Ja, ich konn net. Oder muss ich da mit der Wache reden, damit keiner herschaut, oder? Oh. Ah, ich muss ihn entgegennehmen. Ich muss auch schauen, dass keiner. Is that a vent behind the bin? Warte kurz. Da schaut keiner her. Was? Jetzt, oder? Ja. Jetzt kannst du da durchgehen durch den Metalldetektor. Dann gehen wir mal schön brav wieder in die Zelle, gell? Nach einem harten Arbeitstag. Was soll man sonst hier aus der Zelle? That's gonna be a problem. Scheiße. Da haben wir sonst auch nicht. Haben wir nicht richtig. Doch, doch, aber da, du musst erstmal durch, dann kann ich dann geben. Ja, gut. You know the drill. Ich hab nix. Was? Da schau her. Get to the other side and grab it. Ja. All right. Also so wie der, so, oh oh. Der wird das aber jetzt nimmer scannen, oder? Ich glaub nicht. Ja, so. Schaut eher weniger. Die werden das wahrscheinlich jetzt scannen. Warte mal, ich geh mal durch. Ja. Guards, there's a problem. What is it? Let me show you. Come on. Let me show you. Ja, wo soll ich hin? Muss es da durchgehen? Ja. What's going on? Bin durch. Someone's about to get hit. You need to check it out now. Let's go. All right, step aside. Ah, sie gingen weg. Also wirklich, du kannst immer sagen, dass sie da schlagen. Die gingen immer weg, ja. Ja. Da steht irgendjemand, geh mal du als erst hin. Da steht irgendjemand mit dem Anzug. Die schmatzen grad. So, okay. Inside! Go! Die meine Zelle. Aber das. Ah. Die öffnet automatisch. Auch nicht schlecht. Shake down! Up against the bars, inmate! Oh oh. Did you hear me? I said up against the bars! Scheiße, was macht man jetzt? Ich geb dann durch. Ich geb dann durch. Ja, ja. Das haben sie auch nicht gesehen. Macht eigentlich der mit dem Anzug? Ich hab mich hintergelegt. Der mit dem Anzug, das ist der Chef von dem ganzen Gefängnis. Meinst? Doch, weil er am Anfang da war, beim ersten Teil. Da hat er gesagt, dass ihm das gehört. Ja, dann. Ja, der Rolex, hast du das gesehen? Aber ich darf das an der Stelle wieder sagen. Oh, oh, oh. Das haben wir jetzt nicht gesehen, was da passiert ist. Dass das mit dem Part war. Wenn's es Verbesserungsvorschläge oder Ähnliches habt, dann schreibt es mal bitte in die Kommentare. Weil is nie schlecht, wenn man es von einer anderen Person auch mal hört. Gut. Dann, Bridge, hast du auch noch was zu sagen? Na. Grad net. Passt. Also, pfiat eich. Servus. Bis zum nächsten Mal.